My people, my people, this one go tough o. This one, e go really tough. Papa Pete Edochie, he don react bitterly based on wetin wey our beautiful royal Queen May, im lawyer drop concerning Yul Edochie. I know by now, majority of you must have seen that post. As Queen May lawyer finally expose whom Yul Edochie really has always been, until when Queen May now said enough is enough, everybody finally knew. So the real Yul Edochie, Queen May lawyer, he don expose everything. Now, the patriarch, he can't bear it anymore. He can't see people dragging his son. He can't see people not only dragging, but saying the truth, letting the whole world know who the real Yul Edochie has always been. My people, matter dey for ground. This one e really strong. When we say this one strong, e really strong. No, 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 no. Una see Papa Pete Edochie, my people, let me tell you this for free. Anytime wey dem dey drag Queen May, e no dey come outside. Drag Yul Edochie small, you go see am. Just drag Yul Edochie small. Or when Yul Edochie is dragging Queen May, Papa Pete no go come outside, defend or talk or put a word in it. No. But una see when na Yul Edochie matter, na im be my own question. Why all this? And then him dey call Queen May my daughter. Him dey say na Queen May na person wey he like like him pikin. Say she be this, she be that. Una don see this man wetin wey he don do. As he see when they tell am say see wetin wey dey happen, my people, they say the kind of action wey Papa Pete Edochie put drop, una go see am right now. And then again, let me let you all of you know. I know majority of una go don watch, una go don see wetin wey Queen May head lawyer put. But then again, I will just put it here on the screen in case you've not yet seen it. You can be reading it, but that one no be the main matter wey bring me come here. The main matter wey bring me come here na how Papa Pete, he is always impartial. He no dey take one side 50-50 because they don finally open up wetin wey Yul Edochie don dey do behind closed doors when we never knew about all this matter. Queen May lawyer said no. Many women must learn from this. Queen May lawyer said no. This is going to be an eye opener to so many families, women especially, when dem dey think say my husband thing na my own and my own thing na my husband own. My people, matter full for ground. Na that thing na im pain Papa Pete Edochie most. Una know say Papa Pete Edochie is a traditional man. He believes that a man is the head of the family. He believes that in a family, a man, once he says yes, that that yes go waka, even though that yes is wrong. But for the fact that na him talk am, na so him go be. Something that in this 21st century, it is not longer observed. Women has their own say and men has their own say. So na the thing wey dey pain Papa Pete Edochie mostly. Say why Queen May lawyer go use Yul Edochie case as a case study. Why Queen May lawyer go open up, dey talk this thing. My people, make I greet all of una first because this matter e really strong, e tie gele. Area no clear. Tori wowo. Na Jesse Queen be this, my people. Please, make una support Queen May o. Make una pray for am and him pikin dem. I beg of you o. Una dey see how the Edochies dem dey do. Any kpakara wey dem hear, dem go wan put mouth chook. Haba! Please, if today be your first time wey you stumble across this my channel, I beg of you, kindly do the needful by liking my video, sharing my video, subscribing, and dropping us a comment. Thank you, my people. I do really appreciate. Like I said, Papa Pete Edochie, una know say he stomp Queen May lawyer their side with him son Leo Edochie. Unto say, as Queen May still married to his son, my people, una understand matter. So that thing is giving him a kind of strong power. That thing is making him to know that Queen May, deep down, she still belongs to the Edochies. Because if not because of that, he no for even go for Queen May in lawyer. He no for even put mouth. But na because Queen May still dey carry May Yul Edochie. That is why, my people, people don dey talk am sef. Everybody is saying it. That na the thing wey dey make Pete Edochie dey give am that liver to do what he's doing. Imagine, enokwanun. Una see wetin wey dey do. Na so dem say when enter there one time, not unlike before when he comes, they said no. Pete Edochie went to Queen May's lawyer, and una go hear wetin wey happen. una go hear wetin wey the patriarch come dey open mouth dey yarn. For a man wey e read law, e know wetin wey e dey talk. My people, matter dey for ground. Area no clear, no, at all. I am saying it. If na Queen May say the thing come fall opposite, eh? Oh, dem for no even dey support Queen May. Na because Queen May has much following, much support. That is why e dey pain dem. Papa Pete Edochie storm Queen May lawyer, come dey tell am say make him please no dey talk and drop all those things wey him dey drop concerning him son Yul Edochie. My people, una listen. They say the patriarch dey tell Queen May lawyer say he has been seeing so many things. Yul Edochie has been laying complaints to him that Queen May lawyer dey follow am, dey talk, dey do this, dey do that. Say him dey come now as a father. Him dey come now as the head of the family. Say please, all these things wey Queen May lawyer dey talk concerning him son, make him check am. Say Queen May lawyer sef, him get family. Him go good if his sons, his children, dem dey see all these things. If na him dey in the position of Yul Edochie. Na so dem say Papa Pete dey tell Queen May lawyer. Say all these things, write-ups up and down, up and down, is good. But make him think say that him son wey na Yul, him get pikin dem. Sure. My people, una dey hear? Say make him know say those pikin dem, dem know everything wey dey happen on the medias. And as dem dey see their papa even being dragged by their mama lawyer, how Queen May lawyer dey feel say those pikin dem go dey even dey think of their own mama? Una dey see how Papa Pete dey twist the, so him dey twist the something, him dey twist the something. So him dey tell the lawyers dem now say if Queen May pikin dem come dey see wetin wey their mama lawyer dey write for their papa side, dem no go dey happy with their mama. Una dey see am? Una dey see am, my people? That's why I say he go always come to defend his son. He go always come to do the needful at the wrong time. Because this one wey he dey do, if he been do am initially, it would have been the right time. But now, e no fit do am, my people. He has no rights. The last time we checked, all of us, Queen May don file for divorce, and na Yul na him hold. Even still at that, lawyer talk in truth. Yul Edochie type should be avoided. Na so lawyer talk, which is true. But now again, because Yul go cry for him papa, Pete Edochie say no wahala, him go do wetin wey him suppose to do. Him and Leo Edochie, dem come dey talk to the lawyer. Dem come dey tell am say as him get pikin dem, he no for like make him pikin dem dey see all this kind of a thing. Had it been it was him. So if him dey even dey talk for Yul Edochie side, make him remember say as now wey dem dey, Queen May still dey bear Yul Edochie as surname, meaning she still dey marry for their home. So e no go good make her lawyers dey drag their papa. No matter anything, those pikin dem go always be the pikin dem of Yul Edochie, meaning no matter wetin wey happen tomorrow, they will always be known, referred as Yul Edochie's children. They say no be small something o. This one wey dem tell me na the summary of wetin wey Papa Pete Edochie him go do for Queen May lawyer, begging him, but in a kind of way say e dey even wan tell am say enough is enough. Una understand? Say I don see, I dey hear wey you dey talk for my son, but Yul Edochie sef dey talk for Queen May. Yul Edochie dey set WhatsApp group, my people. Judy Austin dey set WhatsApp group wey dey talk about Queen May, and no be good thing o. No be good thing for those WhatsApp groups. Even to the extent wey some of them dey say dem for like make she kpai, all those things. And the lawyer is only saying the truth, using Yul Edochie's case as a case study to an eye opener to so many couples, both man and woman. In case if something like this happens, how you go fit defend yourself for you not to leave the marriage empty-handed. And then again, Queen May lawyer come dey tell everybody say na May has always been the one supporting the family, which is true. We have seen it. We have seen it. So na im dey pain Pete Edochie say, why Queen May lawyer still dey bring Yul Edochie misery outside? Dey let everybody know something wey e dey happen for their family. Say na Queen May has always been the breadwinner of the family. My people, my people, no be small something o. Dem say when Papa Pete Edochie come dey tell Queen May lawyer everything like this, una know say the man, him go school. No be person you go just come wan intimidate. He don see Papa Pete Edochie type 1 million. And he is spilling the truth. And Pete Edochie knows it. But the only thing be say he wants to calm down waters. He doesn't want him to continue to be bringing Yul Edochie out, exposing every of his fuck up outside there. Na him Pete Edochie e no want. So as him dey tell the lawyer, they say the lawyer tell am ho how. Say everything wey I talk na like that him be. But if you feel say the thing wey I talk no be true, you see court, you fit do the needful. Go sue me. And Pete Edochie knows that he cannot. Because, sorry, because what the lawyer is saying, my people, na truth. I no be say only say na truth, but it's something that can happen to anybody. He is trying to help many family, many people that when they get so many things, dem go just dey give everything for my husband, for my husband. Now you go buy car, you go put the car for your husband name, so that society will say that, ah, the husband is doing well. Now you go even buy house for yourself. You go say, ah, my husband bought me a mansion for my birthday, for our 50 years anniversary. He bought me this. Now you go do am o. You go dey write your husband name inside all those things. Many women, they are still doing that. Many women nowadays, they are still doing that. Na dem go dey make, do everything for house. They will be writing all the legal documents for their husband name, so that they will be getting the praises and be like, see if everything is well. But you have to think about tomorrow, especially when pikin dem dey in between, when they are children. You have to think. Instead of you putting it in your name, start putting them in your children's name. It's even better. But so many women, they make the mistake and they start putting everything in men's name, in the husband's name. And when the worst come to the worst, the husband kick them out. Those things, you no fit open mouth say na your own. Where the receipt? The receipt go carry your husband name. So na this thing wey Queen May lawyer was trying to open so many people's eyes, na him come vex Papa Pete Edochie. Una dey see am? He vex am say, make him please, make him no dey do like that, make him no dey drag Yul Edochie every time, because even for law, when they go for court, Yul no dey win anything because of the dragging wey dem dey drag am. How him go win? Wetin wey him get to win? He doesn't have any one documents that will confirm that, yes, this is a proof. He doesn't have anything. Make him go sign divorce. We no go talk about am. Even Queen May lawyer no go talk about am again. Alai, my people. Let him go and sign divorce. Queen May lawyer don tell Papa Pete, if you know say this thing wey I talk no be true, go and do the needful. And Pete Edochie knows that he cannot. He cannot. My people, una dey see am? Know your rights and know how to defend yourself. The rest na jara. My people, I go draw my curtains here. I go rest my case here. Na Jesse Queen be this. Please like this video, share this video, and subscribe. I'll be back in a jiffy. Thank you, my people.